Sadia ma amang mulai dari awal. Dari Raja Parhata, di dari Raja Parhata. Oh, iya. Songon on do awalna. Jadi lahir ma dakdanak i kan. Nah, pinatupa ma acara. Songon kesek-kesek tardidi ningku. Oh, lah, lah, iya, iya. Jadi hutopot ma sude do angka dongan tubuku. Tahan alai hami na sopo di Medan on, hutopot ma sude. Jadi tepatna hira taon 2001, 2001 te. Hutopot, hutopot, hutopot. Tek ma acara ma. Jumpa ma acara hari hana ningku. Ndang adong na ro angka bagian dongan tubu. Angka boru ro. Ro angka boru torop ro. Torop. Jadi adong do na ro, alai na poso, na so mangantusi do ningku. Di pangkataion, ada do. Jadi hulahula na so mendesak. Apa adong papangan. Nga dapot tingki. Sai didesak hulahula Siregar. Hulahula Siregar, ya. Songon on amang. Hubereng dongan tubungku angka bapakku na di kota Medan on. Hombar tu undanganku, paksahan. Hape mangida tingki hita nga lewat be. Baen ma amang. Songon dia be, pasahat hamu ma angka na uli na denggan i. Jadi, wah, boru pe nga sai tong angka bingung angka amangboru do ahu kan. I do na pas na. Olo ma, wah, baen bapa, mungkin ro tingkina inna. Ulahon ma inna. Jadi lanjut ma i kan. Songon i ma, selesai ma acara i ningku ma. Selesai ma acara tardidi on. Ai gabe ndang adong be hami na ro tu. Ngeri ma perasaanku sude. Apala habis waktungku. Apala loja hian au manopot sude angka bapakkon, angka anggingkon tu jabuna. Songon on ma inna rohangku. Jadi selesai ma do ba. Di sini ma do ba. Termotivasi ma do ba. Ini yang marhato. Masuk ma STM. Jadi STM memang pas terpriori sih. Nah, ini pengurus ma, pengurus ma kan. Ai si songon angka parboru pasogit na lahir di Bandung, pasogit na seksi adat na on. Marga Simatupang so jago do, do bina do. Ba, Sipapan songon parsaoran asli do ninna. Kadang on ma kan. Parsaoran asli do ninna. Ai, ai, amang ningku. Au angka bagian seksi adat on kurang do ninna. Aso tu dia amang maningan be tarima adat on. Pos roham. Huboto parsaoran ro. Mura do ajarku ninna ma. Ulang ma. Asal maradi amang mangajari au. I ma do ba. Mulai sian i ma 2002. Kalau lagi ma jabuna minum kopi. Pagi-pagi, odong, ngopi, patatai. Molo adong angka ulaon paradaton, husurat ma angka na so antusi, husurat ma aha na sisungkunon. Di jabu pe, hutuar ma buku gudang. Songon i paradaton. Tek ma do ba. Jumpa ma hami di punguan nami sompu nangkin i papangan kan. Hudok ma tu nasida. Tarlumobi angka bapa tuaku, bapa udakku disi na kan. Ai asa ndang ro hamu di tingki na tardidi pahompumuna ningku. Aha do mambaen ndang ro hamu? Dia do salana? Nga hutopot hamuna ningku. Ro au tu jabumuna. Loja hurasa manopot hamu. Ai masibaen alasanna songon i kan. Jadi ingot hamu ma da bapa ningku. Ingot angka bapa udakku, bapa tuaku, dohot di abangku, anggingku. Ingot hamu ma sogot. Dia ulaonmuna sogot, aha do patorang hamu ma ningku. Ingot hamu ma ningku. Undang hamu, ai surat tukku, alai ndang ro hamu. Pinatupa angka sipatupaon. Boha ma perasaanmu disi? Baen na tangis do. Songon on ma caranta hape na berkeluarga ningku. Hupajonok diringku, alai hamu mandao-dao ningku. I ma membalas dendam ate na so ro i halak i di boha ma. Iya. I ma motivasi. I ma gabe motivasi. Motivasi. Tu amang. Tardidi do borungku ndang ro dongan tu. On ma umbaen au berpacu. Parsiajaran au na i. Di bulan sataon antong ibaratna 2001 nuaeng kan ai. 2002 terus na tu songon ma kan. Oh, lah, Bang. 2003 nga tampil au. Jadi santabi jo bapa uda ningku, angka bapa tuaku. Ajo na mangkatai ningku. Permisi ma jo. Bisa mangolu be hamuna. Molo adong na hurang lobi asa ajari hamu au. Kebetulan nuaeng di hamu do ulaon on. Jadi hami son nuaeng anggimuna. Hami ma mangulahon. Sanduduk bonana, sanduduk rantingna. Hahana mangulahon, anggina manuturi. Jadi molo hurang lobian on, boi do. Jadi ro mangulahon ulaonta on. Pikir lagi. Bingung ma na gitu. Nantoari saja sataon na lewat do, dokkon imana. Imana paturehon hita sude ulaon. Alai do bereng hamu do ulaonta on ma. Imana mangulahon, kata-kata imana mangulahon. Bona do na ibaen. Imana do. Utang budi ma lagi di mamang ma. Imana ma so paturehon hita dokkon imana. Jadi terbukti bah. Imana ma paturehon. Sataon dope dung didokkon imana. Sehat dope iba inna, nga iba, nga maju imana inna. Nga maju. Ima. Jadi ima umbahen au motivasi. Na so ro do marulaon au, tardidi boru. Ima awalna. Mambahen gabe motivasi au laho mamparsiajari adat. 2002 ma ceritanya. 2001. 2001. Na tardidi on. Hah? Na tardidi on? 2001. 2001. 2003 ma amang gabe tuhu tu adat. Iya, langsung peradatan. Tardidi. Alai 2002 tong na, ya, 100. Ima marga Simatupang i. Simatupang i. Sai marsiajar tu. Ua ma naung termotivasi le. Termotivasi. Jempol dua do tu amang, Pak. Na termotivasi au le alani ima. Undang dongan tubuku di ulaonku ndang adong na ro. Jadi berusaha ma au le, ingkon au do sogot paturehon angka ulaon ni halak. Ima hana. Berarti terbukti do sahat sonari. 20 taon lobi ma naung mangulahon adat. Ya, istilahna STM ma i nuaeng. Nga 9 taon iba ketua STM. Songon ari ketua be, ya, uma. Sebagai penasihat ma, ima ma. Penasihat ma nuaeng iba, ima, aha, secara hana. Sebetulna, molo secara hana, ndang layak dope iba kan, ndang, molo di umur ndang dope na. Songon ari ma nuaeng iba nian ketua-ketua kan, ima barang. Oh, yang maliling amang sebagai ketua ni amang ma. Ada yang ketua. 9 taon, ketua STM. Ketua STM. Ketua persaudaraan. Oke, Bang, mauliate, Bang, raja nami, raja bolon.